Binatang aja. Oh. Ayam bahaso binatangnyo. Ayam. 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 Nah. Itu ayam apa tu? Ayam takantuik, ya. Ayam. Tuh. Tuh. Ayam apa tu? Ayam-ayaman. Ah, bahaso apa bahaso? Ah. Bahaso anjiang? Apa? Ah, bahaso anjiang. Iyo. Bisa? Bisa. Anjiang ketek? Hah? Anjiang ketek. Anjiang ketek. Tepuk tangan untuk anjiang ketek. Ah! Suaro. Oh, suaro. Oh. Ambo tak Mak Pono. Mak Pono, ya. Itu suaro anjiang ketek. Iya. Anjiang gadang. Cocok penonton? Cocok bana Mak Pono jadi anjiang gadang. Hei! Jadi malah, tu suaro anjiang gadang. Hah. Ah, kini suaro alai. Anjiang apo lai? Anjiang acek lah, anjiang gadang, anjiang jantan. Alhamdulillah. Masih ado urang yang bisa menirukan suaro itu. Amin. Sekarang banyak. Kini anjiang ado tigo. Kini anjiang bencong, Pak. Ado bencong, bisa? Hah? Anjiang bencong. Anjiang bencong? Ya. Iyo. Tu bahaso anjiang. Ah. Kalau awak bahaso anjiang, ini Japang, tanyolah. Cubo bahaso Japang. Bahaso Japang. Ah. Bahaso Japang apo? Contoh yang lain, bahasonyo apo? Bahaso Japang misalnyo urang hamil mandi di kali, sia nan bisa? Urang hamil mandi di kali. Bahaso Japangnyo? Apo? Kukira kura-kura. Dah, santiang. Oh, ayo santiang. Oh, iya, iya, iya. Anak ketek masuk TV. Anak ketek masuk TV. Apo bahaso Japang? Apo? Masih muda masuk TV. Ah, iya, iya, nah. Iya, iya. Santiang banyak. Urang maliek tapuang? Ah, bahaso Japang? Urang tapuang? Kanji kita kasih. Ah, iya, iya. Santiang, oke, kita nyanyi dulu. Kita nyanyi dulu, Mak Petra. Deh. Tu kado bafoto nampaknyo. Betul lah. Video. Video. Hah? Kami video, dah foto. Ya, silakan foto di sanak-sanak ambo untuk La Petra Agak, nan biaso caliak di YouTube, mungkin belum pernah mancaliak aslinyo. Ko aslinyo. Ko bantuak. Alhamdulillah, buruak. Lah. Banyak urang kecewa patang, Pet. Batua, bana. Ah, Mak Pono. Batua. Di TV. Gagah? Gagah, di lua babok. Tambah. Oh, buruak. Awak lain. Aja. Rancak ko Petra lua tu buruak nak. Ah, di lua? Tapi dalam kok gagah. Tabaliak samo. Cubo mau tes dulu. Ah, tes. Mak gagah Mak Pono pado Petra? Mak Pono. Bara urang? Cubo, tapuk tangan untuk Mak Pono nan mangecek gagah. Ah. Kalau gagah, tapuk tangan untuk Petra. Limo urang. Kan, walaupun limo urang, tapi nan gadih-gadih rancak sajo. Indak. Mak Pono batapuak, tapi nan gaek-gaek sajo. Tapuk tangan untuk Mak Pono, bara urang, cubo. Tapuk tangan untuk Mak Pono. Tu ah, ciek, duo, tigo, ampek, limo. Baik. Oh, Petra, tapuk tangan. Oh, ha. Kalah Pono. Bah. Awak tahu. Bah tu. Tu urang kampuang kan? Bukan. Urang kampuang lah, kawan tu ah. Oh, iya. Sama dulu, dulu. Oke, ya, kita nyanyi dulu ya. Terus sanak-sanak kita, ambo bikiskan lagu untuk Pak Haji. Itu ambo yang baru tibo. Alhamdulillah, Pak Haji. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Pak Haji, itu asli Haji. Iya. Kali ko Haji Nomoto. Iko? Alhamdulillah, Pak Haji, hakikat puasa membentuk manusia bertakwa. Intinya pengenalan diri sekaligus, Pak Haji, memiliki kepekaan sosial. Betul, Pak Haji? Semoga saja nanti di bulan suci kita mendapat kelimpahan rahmat, dan ingat, Pak Haji, di sana masih banyak hak anak yatim, janda-janda kembang, dan mereka harus kita kawinkan. Betul? Baik, demikian tepuk tangan buat Mak Pono MZ. Ya. Zen, bah. Ya. Sebuah lagu yang berjudul Ciki Ding Dong. Artinya? Cuki Ci Dong Bok. Mano? Yeay. Woo. Say. Woo. Yeay. Ah, ah. Ya. Yo. Hey. Hey. Ciki bing bok mak, ciki bing bok mak, cuki cikuang baok mak.